Tab tom khi nkauj nyab nraug Laj nkawd thiab niam tais Ntsuab Phij Laj. Kwv tij phooj ywg sawv daws ua ib sim neej xwb lawm. Sim neej no ua cas peb tiam me neeg 75 no peb yuav poj yuav sev lawv peb tsis khi plig no rau peb mas tu siab tshaj plaws qab ntuj no li. Es zaum no luag yuav luag khi no mas zoo siab tshaj plaws na. Luag hais tias yus luam zoo thawj ntsug es poj niam zoo thawj tug ces zoo li no xwb. Lawv niam hais cov me lus qab ntsib nplaig qab ntse ncauj qab ntsib los rau sawv daws, sawv daws tau tej ntawm no na, mas zoo siab kawg nkaus li na. Hnub peb puas plaub tsiab vam xyoo, hnub no peb kev txwm kev laus. Khi neb laus ua tij, khi neb laus ua niam ntag, hnub no peb kwv tij. Hnub no mas khi neb laus ua txij ua nkawm na cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv hlob khi tau txawv tshaj plaws, yuav tau caum hlob tau txhim zaj. Yog kawg muab khi ua ke. Tau cov moos tuaj tsoom ntag, hnub no mas peb niam txiv no mas tseem me, yuav tau ua no thiab ces nyob peb txhiab peb pom nyob thiab nyiaj puas xyoo ntag na, mas zaum no kuv tuaj txawm Hmoob tuaj ua yeej koob kuv twb xum daum tuaj ua pov haum, kuv tuaj ua pov tos na, hu Hmoob Lis, tuaj nrog Ris na hu Hmoob Yaj, nqa tej nqaij txiab nqaij ntxuj rau nkawd saj no na, hu Hmoob Lauj tuaj, txiv ntxawm tham nkauj tuaj, twb vaj cov mas khauj no mas hu Hmoob Thoj tuaj thaiv qhov loj loj no na, hu Hmoob Tsab tuaj pab. Mas hnub no los nyob txhiab nyiaj puas xyoo, nyob peb txhiab peb puas vam nyeej, nyob peb tuav kub txwb vam tsu tua tshuab tua qaij tua nkawm tua tau na. Nkawd kom nkawd cov ntsuj huab ntsuj laus ntsuj txij ntsuj nkawm txoos li zoj kuav nram ub, nyob txhiab nyiaj puas xyoo plaub hau dawb li paug tuaj xwm txhov kub na. Kom nkawd nyob txhiab nyiaj puas xyoo plaub hau, tus ntsuj huab ntsuj laus ntsuj txij ntsuj nkawm txoos li zoj tuaj nram tiaj, nyob txhiab nyiaj puas xyoo plaub hau dawb li paug tuaj xwm txhov nyiaj. Plaub hau dawb li paug tuaj, nim no xwm caj do kaus hniav daj tuag kaus hniav nas ko ntag. Kom nyob ua pog laus zaum ua puas thaub, kom tshuav ob tug twm kaus noj taub no na hais li no. Yuav tsum los ntuas daws thiab ho. Yus yam txiav mas tsis ua cas ua rau nej hlais. Kuv txiav no kuv tsis txiav pig tub pig ki pig txij pig pig nkawm, kuv txiav no txiav sab mob sab ntsaj sab mob sab nkeeg, txiav mus rau hnub coog li kawg. Txiv ntxawm, kuv noog koj peb los tias koj yog tus yau es tshuav ob tug tij ib ntsis koj puas tsoo pam phab qhwv nkawd caug na? Los, yog nkawd kam no ces koj tsoo ob pob pam phab loj loj tso, muaj ib qho nyiaj tso hauv tso qhwv nkawd caug, pais ntuas hais tias kuv yog tus yau kuv xub yuav es qhov no neb thov txim ntawm neb, kuv xub yuav lawm no na. Li ntawd thov zam txim. Es peb mam ntsia mus tom ntej, yog koj txawj tsoo tshuaj no ces tsoo ob pob pam phab kom loj tsawv no, ho yog tsis txawj no ces nqa ib qho nyiaj 20 phav ko rau nkawd ib tug tij tias tij laug thov txim, kuv ua kuv hawj dua neb kuv xub yuav lawm no na. Kuv hawj dua neb, kuv ntsia neb twb tsis txawj yuav ces kuv thiaj yuav lawm, kuv tos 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 neb no kuv tos tsis taus, yog tos ces kuv yuav dim kuv tus me niam mos ab no ces kuv thiaj xub yuav lawm no ces thov txim nkawd, tsim nyog pe los yuav tau pe, yus yog kwv kom nkawd ib lo lus zoo tias me kwv koj yuav los tsis ua cas, nim no kom neb sib sib hlub no na. Ntawm no qhov no yog teeb meem ntawm koj, kuv hais tiag tiag os, tej no kuv tsis yog hais dag rau koj, koj yuav tsum ua no, txhob tos koj niam koj txiv hais, peb cov coj peb hais lawm yuav tsum ua no rau lawv, lawv thiaj li ua zoo siab rau yus. Lawv yog tus tij, hnub no yus tau poj niam puag lawv ces lawv puag pam qhuav xwb mas xyov nkawd xav nkawd li cas, xyov nkawd ua li cas, nkawd mus noj tshuaj cas li ntawd na. Peb ntawm khiav lawm yog. Neb tuaj lub no yog, tuaj lub no. Tsaws lub no xwb, tsaws lub ko xwb. Neb muab tus cob rau koj, uas kuv saib uas ntxawg koj txais tais no ho nim no uas koj niam txais lub paj no na. Tsis yog tam sim hnub no hnub koom no, kuam zoo thawj ntsuj poj niam zoo thawj tug na. Mas hnub no peb txhawb peb tag peb tawm txuv thiab peb tag peb tawm nqaij lub thiab peb tag peb tawm txuv tus peb tag peb tawm lub nim no. Mej liag qib txuv rua nim rua qib txuv liag yaj nim qib tus nyob pog tub pog ntag. Txhawb mej tub txwv ntxhais ntag na, mas rau neb kom neb noj hnob nyob txij tus noj quaj mus haus quaj les, yuav noj yuav haus hmo mej hmo npaum nyob tom txhab nqaij lub nyob tom txhab no na. Nqa pais ces neb muab cov ko faib neb haus plaub leeg leej khob xwb ces nqa pais cia li xwb. Muaj nyiaj li cas hauv no ces neb khaws cia xwb. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, xyoo no 2021 mas peb cov tub hluas Hmoob Thoj thiab mas yuav poj niam heev tiag tiag na. Tam sim no yog tab tom rooj plig no yuav ua rau uas peb yawg Neeb Nkaj Choj tus tub tus nyab. Yog peb niag txiv ntxawg thiab tus niag ntxawm ntxawg na, niag txiv ntxawg hnub nyoog 17, tus nyab yog hnub nyoog 14 xyoo. Kuv tom no yog Tais Ntsuab na, Tais Ntsuab hnub puav tej zaum peb yog Hmoob Thoj kuj muaj tus puav yuav muaj yuav thiab. Tam sim no peb niag txiv lwm tab tom yuav qhib plig na, qhib ntawv txij ntawv nkawm, qhib npliag liag qhib txhuv ntsuas npliag ntsuas qhib txhuv liag yaj mis ceeb, yaj pom ceeb pom rau nkawd ib niam txiv kom yuav tseem mus hluas kom nkawd muaj noj muaj haus rau nej cov kwv tij sawv daws phooj ywg, koj nej paub thiab pom peb hiv khoom pab phe nim Hmoob ces zoo li no. Leej twg kawm tas thib xab dis kawm mws kam paub khoom mas tsum paub txog tej no nej thiaj tshaj lij na. Ob khob ntxiv mas, lawv plaub leeg mas, ob khob ntxiv mas. Lawv ob khob mam li xwb, ob khob tas rau nkawd xwb. Ob khob tas ces ob khob rau ob tug khub thiab. Ob khob ntxiv na. Ib khob ib tug xwb. Cov kiag nkawd na txiv lwm, cov kiag nkawd ces ob tug no mam tom qab xwb. Paj txais tos ntag neb na, qhov khau mas ib leeg ib lub na haus na. Txais los koj kiag na. Haus kiag, nej cov cawv na, haus kom lub lub mas. Tib dhau yawg. Twb hais ntau zaus kom muab xwm kab na tod. Nej txhob tsuam mag ces peb khi tso na. Qhib plig ntawd xwb yog. Coj nyab los txog vaj txog tsev, peb ua niam ua txiv nqa tuaj ntsws tsev nyiaj tsev tuaj pov tuaj puag. Hnub no yuav los nyob ua txij ua nkawm na, los nyob zoo los nyob tus mob tus ntsaj, los nyob mas niam mloog txiv qhuab txiv mloog niam qhia, los mas nquag nquag tsis txhob sawv lig lig li qub lawm, coj poj niam mus ua teb lawm, tsis txhob auv poj niam pw thiaj tau noj tau haus lawm. Hnub na, peb kev txwj kev laus hnub no mas txiv ntxawm yuav poj niam mas yuav vam koj mus ua niam tais ntsuab, mas kuv niag muam no mas nws ntsuab tom taj dhau tom txuas. tua mas muab qhov muag xam kom txhij kom txhua. Kom txaj mas lub qhov muag xam kom txhij kom ua ncaj ncaj thiaj li pom tsam ib yim lawv tham hluas nraug no na. Mas yus yog niam tais ntsuab mas yus ntsuab mus ntsuab los, yus yog niam tais doog yus doog mus doog los mas lawv thiaj ntshai yus, lawv thiaj tsis kam tham nyab no hais li ntawd lauj. Tsis pub pem qhov twg li ntag os. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Xoj maim no ces ua ntej sib yuav ces tej caj pas no yeej liab tas si li os. Tham rau sawv daws na, yuav tsum yog li no thiaj sib, lwm hnub los laus los yeej tseem ua li no thiaj li na.